Բարեւ, ուրեմն ինչպէս որ ձեզի խօսք տուեր էի եւ ըսեր էի, որ պիտի ցցնեմ ձեզի, եթէ որ ծիլ տան է լոլիկի նկատմամբ, ուրեմն եալլա գնացինք տեսնանք։ Ինչպէս որ կը տեսնենք, հոս է, ասի լոլիկի տերեւն է, այո, տեղափոխութիւն ըրինք, որ աւելի ընդարձակ ըլլայ ըսելով հոս դրինք։ Ինչպէս որ կը տեսնէք, յուսամ կը տեսնէք։ Հոս է ծիլը, այո, ինչպէս որ կը տեսնէք, ասիկա լոլիկի տերեւն է։ Ուրեմն ասիկա երթալէն պիտի մեծնայ, այն ատեն որ շատ կը մեծնայ, լման առանձին թաղարի մէջ կրնանք դնել, այո։ Յուսամ սիրեցիք եւ դուք ալ հետս ուրախացաք, որ մեր անուշիկ լոլիկի ծիլը տուեր է եւ նորից նոր կ'ըսեմ, որ եթէ որ լոլիկն ալ ելլեն է, ձեզի հետ պիտի բաժնեկցիմ եւ պիտի տեսնանք ինչպէս հանգրուանները, սկիզբը անշուշտ կանաչ պիտի ըլլայ, յետոյ պիտի կարմրի։ Ուրեմն հիմա հանգրուանները պիտի սորվինք միասին եւ պիտի ընենք միասին։ Հետեւաբար, եթէ որ ելլեն է լոլիկը, կրնայ ըլլալ, որ ճիւղը կտրուի կամ ծռի, ատոր ալ անոր համեմատ ճարերը պիտի խորհինք եւ միասին պիտի աշխատինք, ձեզի գաղտնիքները պիտի ըսեմ, ինչպէս պիտի ծիլը շիտակ մնայ, առանց կտրուելու, որով կտրուին է, այլեւս չենք կրնար բան մը ընել։ Հաւանաբար, յուսամ որ չի կտրուիր եւ արդիւնք կու տայ, եւ միասնաբար պիտի շարունակենք այսպէս հաղորդակցութիւն ունենալ եւ սորվիլ եւ իրագործել։ Ուրեմն, այսօրուայ մեր յայտագիրը աս էր, յուսամ սիրեցիք, շարունակեցէք ինծի դիտել եւ հետեւիլ եւ ինծի պէս աշխատիլ ցանքի մասին եւ արդիւնքներ տեսնել եւ ուրախանալ։ Bye bye։